think say you dey wise. Neighbor. You get it? If you don't get it, forget about it. What are you doing? Sorry, sorry, sorry. Neighbor! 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 Come back. Why you go do like that now? You just enter my house. You no even knock. Madam, no vex. I see your door dey open. And normally I dey come here come borrow something from your hand before. As I see say the door dey open, now I dey wan come borrow something. I no know say you lie down like that. Which one be borrow salt? You no even knock door. You no even know whether I dey see now. You don come see everything. Why you sef dey lie down like that? Open body like that. And you no knock your door. No be my house I dey. Madam, no vex, no vex. Ah. Now wey you don come see my thing, how I wan take do now? Madam, na beg I go beg you. Ah, wetin be that one? Na wow! No be this our neighbor? He just come open my door now. He don come see me. He see me naked. Wait, he see you with cover. I don see, he see. He's there. I open leg now. He see here now. Wetin happen? Wetin now? You don enter wahala. Which wahala? You know say this na tradition. Yeah. Any woman wey see you, in kpekus, the woman go kpai if you no catch am. If you no catch am. I no understand. Which one be if you see woman kpekus? No be you see my kpekus. I no understand. See, ma tell you something. The young woman wey day before yesterday, because I see kpekus, you no knack am. That day, that night sef, when she kpai, you no go. Okay. This side again. So if you no knack me now, I go kpai. No, stay there now. I don say, I don see I be woman. Na me make anything happen to you. Na why I dey bring you this update. Thank you, God go bless you. Wait there. Neighbor, no worry. Neighbor, neighbor. Neighbor, neighbor, abeg. Neighbor, abeg. You see, you gats come knack me. Eh? Come knack me. For what? So you no know? Eh? No, I mean, I know your tradition. I know as your tradition be. Come knack me, you go knack me. Who tell you about my tradition? Oh, so you know. Oh, so you know. Why I no go shout? Eh? You wan come carry me? Eh? Calm down now. You know say na only me my mama born. Come go knack me, oh. Come go knack me. Neighbor. Come go knack me. Make I go. Come go. You get it? If you don't get it, forget about it. Even me, I don knack that girl wetin me. I swear, I finish am. I tell you say that girl sweet. I swear. Come here for me. No, you, your own, you sharp, na you sharp. So, you get it? Yes, doctor. Doctor, no be say I no know say I be HIV positive. I know. I just wan tell you say my monthly drugs don finish. Yes. So I dey ask whether you dey office so that I go fit come collect am. All right, thank you. I dey come. People, swear say you no know say that girl get HIV. How take no? How you no go know? You no be woman. I mean, no touch me that HIV now. I no get HIV now. See wetin you cause. Okay. So na me go suffer am now. I go be enjoy am. Who get HIV? I fit no fit get. Auntie,